Chomache mana thantha nephan. Lapuan kangjang chiklo ason akakara akakara. Hoi. Pisi lahai adim nong ki hantar lo ne. Ko no ta lun melo, lun tang le. Lun melo kali konat. Chojun along pupe, biya along pupe, konat ma la box isi bikok aling lun kelun. Kacharli lun bikok ta. Kacharli kali ho, la-an kelun kangtung pulo tangte. Non Longbi Chidu Karbi Talent Hunt, singing he, karaoke competition la biji non. Kodak? Dak Taralangso along pensi chengponpo, tarik 10 arni, non la September tarik 10. Dak ke la Karbi Film Society pen KCS atum cherapdunsi labangso lun kelun atum aphan la Golden Jubilee he. Non Karbi Youth Festival Golden Jubilee amen pensi labangso program ke kebi. Boy, itum ason anak kesar ta lun lo ingko he ko. Pisi kelun longledetpo. Ningkan 15 pen, ha, saru thipin an ta lun longlo. Wah. Lason do ma ko. Do te mati. Kopi alun ko lun po. Neke non mati English alun do. La. La English alun ko. Ko neke. Anjai ko neke. English alun longle. Ente. Karbi pen Hindi choji. Chinilo bu. Hindi na thek thek ni. Thek pulote nang longlok po ko. Kelong abang aling ta, kehai abang suri phoke. Adunthu ke suri thomkep. Lapen ako adunthu second runners up pulo, first runners up, second runners up. Second runners up abang ke suri ingkoi. Chinilo bu. Poisa ta pi ma? Pi te mati. Poisa jor kali. Trophy pen certificate ta long hala. Oh. Lang ma? Oh. Ke neta Hindi lun, ai ko, chenam ta ne Hindi lun. Nang than thade. Nening du, du ko alam ke alun son. Lun du no, Hindi alun ke neke. Dil Deewana, Dil Sajna ke. Hei, salah. Hei. Dil bukan, Dil, Dil. Dil, Dil Deewana pu, Dil Deewana pu kali. Ko ne guitar lo bonde lun thele bu. Chinilo. No. Lun thek thek kali ho, aron dopik la. Aron ke la, nang kachepatedun aron ke form alongsi tok anu. Nang entry fee 500 pidunlo pulo tangte, laso 500 pen mo nang haidetlo pulo tangte, suri phokep. Adun le haidun seta suri thomkep. Laso adun le hai seta ingkoi, mo ne than mati ko. 500 ke pi ni ko ni ta. Nang kodak ma nangning kehang, hadak at, oho, chenam ta ne bang lundunji atum aphan pu mane ke, bidun lap lo, jo, jo, jo. Nang lo kachepate po. Diphu Taralangso along kachepate kechengji ke lalo, audition kedoponji ke non tarik 10 September. Lake Taralangso alongsi dopo, Longmirjeng achatai lo. Adunthu ke Chengbong Langsibu Aklam Kheroni he. Oh. Lake 17 September. Lapen Hanjanglangso PWD IB along ta 17 September. Lapen Dengkimo Apam ha center he. Oh. Phuloni lo festival kebiver adim along hadak ke 19 September. Rasinja Aklam Dongmukak along ke 24 September. Karbi Club dak Volongkom Aji he. Oh. Bokulia pu he. Lata 24 September lo. Ladak kali pu East Karbi Anglong Nilip tangho, ha Kaziranga tangho, Dima Hasao tangho, Biswanath tangho, pu West Karbi Anglong ta dolang, Dongkamukam, Baithalangso, Hamren dopik lang. Kodak ma nang apor kechelong la, sorni le lun ta nang thangthe do. Ko nang pen charli sip na la ne. Charli lo. Ako ajahak alam, alun ke ne nang than. Nang than nang ko ne. Nang alam the the ko in mati ka. Jir jir ko ano lun po. Nang kehai lo pulo tangte lun longpi ko. Haidun bom te lun long bompo angdeng tin si. Ako thekthe te laso arni an lo lake lasi charli bik nai. Acha chenam ta, itum alun si pu Chandrakanta Terang alun long ma. Ajat alun long tiko Arleng lun anke Arleng pen Hindi pulo ke. Oh. Muthe nang kethek nai lun bang si lun longle English bang ke chino pu. Da, charli mang, nang that da. Oh, kopililo ko. Thalang lo. Ikhilang lo la, nangphan si nangthan chot. Bangphan thari. Dilo. Mane la, cassette along kelut tang he. Film along, lahai disc along, kelun tang ta mane la studio along, kelun dam tang monit he ko. La Raju Rongphar pu longlelo. Longlelo, Raju kali, Bijoy Rongphar ta longlelo, Bijoy ta lun longlelo. Prem ason song ta lundun longlelo, lahai keluntang anong kechethang atum an ke ladak ke lundun longlelo. Ui, kubo. Chini lo. Oh. An ke sat ang pon long bedeng tan ke. Ko, tidak kami ibu dah, leng ri long ke. Hei, na leng ri po. Festival la monit ke-ong nai angno si nangphan nangparjap tangsi la suri phoke, trophy, certificate nangpi la, oho ta do la, lamse kali ke. Abak tan po dike. Abak tan po te. Dah, ning nong charli.